Nos ta continua cu mucho mas informe. E aña aki, Society of the Caribbean Linguistics lo organisa un conferencia di idioma cu lo tuma lugar riba nos isla. Wel, e proposito di e conferencia ta pa asina crea mas conocimiento y concientisacion di loke no ta nos idioma. Anto mas i mas, bo bisa despues di Segunda di Dos Guera Mundial, a kuminsá pone masha hopi atenshon na e idiomanan aki. Den e konferensia aki nos ta bai haña sigur un 120 hende ku a Studia un of mas aspekto di un of mas di idiomanan aki. Anto nos ta haña masha hopi presentashon diferente di nan di nos islanan mes, pero tambe di hende di totalmente otro pais ku ta bai presentá algo di nan investigashon tokante papiamento tambe. Nos tin seis presentadó prinsipal. Ku nos a invitá spesial pa e konferensia aki. Klaro, nos ta kuminsá na kas mes. Nos a invitá Ramon Todd Dandaré pa ta un di e oradornan prinsipal aki. Nos tin di Kòrsou Dòkter Martha Dijkhoff i Dòkter Ronald Severing. Nos tin di Jamaica Dòkter Hubert Devenish i Dòkter Professor Mervyn Allain. I en berdad nos tin di Cabo Verde, masha leu mes, nos tin Dòkter Manuel Veiga. Wel, despues ku na aña 1984 tabata e ultimo biaha ku nos a organisá e konferensia riba nos isla, ta sumamente kontento por por hasi esaki un biaha mas, i asina por yuda promové e idioma i kontribuí na e investigashon nesesario riba e idiomanan di nos region. E biaha aki ta pa di dos biaha ku tres organisashon, e tresnan ku mi debe menshoná awoki ta topa otro. Na 2004 e tresnan aki ta ta na Kòrsou, awor ki na 2014, dies aña despues, nan ta na Aruba. Ke men ta Society of Caribbean Linguistics, Society of Pidgin and Creole Languages i Asosashon, mi ta bis'é na papiamentu, Asosashon di Idioma di Idioma Krioyo di Base Leksikal Portugues i Spañó. E tresnan aki ta topa otro pa di tres di dos biaha aki na Aruba. Nan tur tres ta trahando internashonalmente. Nan ta afiliá ku diferente universidat. Mi mester bisa tambe ku na aña ochenta, mi ta kere ta 84, por ta 80 of 84, Society of Caribbean Linguistics a organisá su un konferensia na Aruba tambe. E tempu ei Ramon Totta ta visepresidente, dos aña despues el a bira presidente. Ke men nos ta hopi enbolbí den e sosiedat aki ku ta hasi ku ta promové, anto esei ta hopi importante, promové investigashon riba nos idiomanan. E konferensia aki lo tuma lugar di 5 pa 8 di ougùstùs na Holiday Inn i tur interesado por pasa registrá dia 4 di ougùstùs. Entrada lo ta 220 dòler pa persona.